Уӕ зӕр хорз, боны хабӕрттимӕ эфиры информацион равдыст, студийы Гугкаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Ног нымӕцон технологиты райрӕзт банчы къабазы Сбербанкимӕ ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд бафыстой Сергей Меняйло ӕмӕ Герман Греф экономикон форумы фӕлгӕты. Цавӕр ахсджиаг хъуыддӕгтӕ бафтыд республикӕйы делегацийы къухы Санкт-Петербурджы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы снысан кодтой хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон. Ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты 11 сентябры. Цавӕр фарстатыл ма ныхас цыд ӕмбырды, уый нӕ программӕйы. Хъӕдырмӕгӕй алыхуызон дзауматӕ саразын ӕнцон нӕу, хъуамӕ дӕ дӕсныйад зӕрдӕйӕ бауарзай. Афтӕ рауад Зӕгъӕгаты Аланӕн дӕр фыццаг хъӕдырмӕгимӕ йӕ уӕгъд рӕстӕг архайдта, фӕлӕ ныр сси йӕ сӕйраг дӕсныйад. Дзӕуджыхъӕуы дыккаг уӕладзыджы рудзынгӕй рахауд дӕсаздзыд чызг. Ӕвӕстиатӕй йӕ фӕхӕццӕ кодтой республикон клиникон рынчындонмӕ. Бынатмӕ ӕрбалӕудысты пъӕлицӕйӕгтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй чызг рудзынгыл бадгӕйӕ уынджы адӕммӕ нымдзаст ӕмӕ афтӕмӕй рахауд. Ныртӕккӕ йын кӕнынц хъӕугӕ медицинон ӕххуыс. Мидхъуыддӕгты министрады расидтысты басгӕрст. Сергей Меняйло ӕмӕ Сбербанчы разамынды сӕрдар Герман Греф бафыстой ӕмгуыстады фӕдыл бадзырд. Документыл къух ӕрфыстой абон Петербурджы ӕппӕтадӕмон экономикон форумы фӕзуатыл. Йӕ фӕрцы регионы бакусдзысты ног нымӕцон технологиты райрӕзтыл. Уыимӕ ма автоматикон хуызы ногдзинӕдтыл сахаддзысты. Ныхас цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад ӕмӕ ӕхсӕнадон транспортыл. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ рӕздзӕн инфраструктурӕ. Ӕххуыс кӕндзысты амалхъомадӕн дӕр. Форумы ма Сергей Меняйло ӕмӕ инвестор Гуыриаты Владимир бафыстой бадзырд Дзӕуджыхъӕуы индустриалон парк саразыны тыххӕй. Йӕ фӕрцы къухы бафтдзӕн кондадон инфраструктурӕйӕ сӕрмагонд куыстуӕттӕ саразын. Республикӕ йӕхирдыгӕй хъӕугӕ барадон ӕххуыс бакӕнынмӕ цӕттӕ у. Инвесторы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проектыл кусгӕйӕ ӕппӕт домӕнтӕ дӕр сӕххӕст кӕндзӕн. Это и развитие молодежи в их творчестве, это и выпуск новых видов продукции, в том числе с новыми технологиями. И это понятно, что рабочие места, это пополнение в бюджет. Уымӕй уӕлдай ма Петербурджы ӕппӕтадӕмон форумы республикӕ ӕмгуыстады бадзырд бафыста акционерон ӕхсӕнад Медсканимӕ. Сӕрмагонд документмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны бакусдзысты ног технологитимӕ инновацион медицинӕйы райрӕзтыл. Нырыккон медицинон объекты райрӕзтӕн архайдзысты республикӕмӕ инвестицитӕ раздахыныл. Документы бын сӕ къухтӕ ӕрӕвӕрдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, компаниты къорд Медсканы директоры советы сӕрдар Евгений Тагалуков ӕмӕ инвестор Гуыриаты Владимир. Ӕмгуыстады бадзырдмӕ гӕсгӕ регионы фӕзындзӕн нырыккон бирӕвӕрсыг медицинон центр ӕмӕ реабилитацион центр. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ядерон медицинӕйы лӕггад кӕнын. Уый руаджы фӕкъаддӕр уыдзысты зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты низтимӕ баст ӕвзӕр фӕстиуджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма форумы фӕзыл уыд мониторингы хатдзӕгты презентаци. Снысан ӕй кодта стратегион хъӕппӕристы агентад. Цӕгат Ирыстон бахаста 14 бынат Уӕрӕсейы субъектты хсӕн инвестицион климат националон рейтингы. Бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кодтой 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Бахастой йӕм цыппар къабазы. Год был все-таки сложный, предыдущий, и мы столкнулись с различными сложностями. Это коронавирус, это различные ограничения, ну и нынешние реалии, которые сегодня существуют. Но в любом случае это не помеха для развития инвестиционной привлекательности. Мы предлагаем для нашего бизнеса всяческие меры поддержки. Это федеральные меры поддержки, это региональные меры поддержки, которые сегодня существуют у нас в регионе. И поэтому самая главная задача правительства республики во главе с нашим руководителем создать достойный, хороший, привлекательный климат нашим инвесторам. Цӕгат Ирыстоны парламенты депутатты ӕвзӕрстытӕ республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамис снысан кодта, ацӕудзысты хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон, иуӕндӕсӕм сентябры. Парламентмӕ ӕвзардзысты 70 депутаты. Кампанийы архайыны фадат ис ӕппӕт политикон партитӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны дзы ис 18 регионалон хайады. Авд партийы къухфыстытӕ ӕмбырд кӕнын нӕ хъӕуы, уыдон сты Иугонд Уӕрӕсе, Уӕрӕсейы коммунистон парти, Уӕрӕсейы либералон-демократон парти, Справедливая Россия за правду, Ног адӕм, Родина ӕмӕ Коммунистон парти Уӕрӕсейы коммунисттӕ. Ӕвзӕрстытӕ снысан кӕныны тыххӕй уынаффӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ ныммыхуыр кӕндзысты иннӕ къуыри. Центрон ӕвзарӕн къамисы ӕмбырды ма ӕркастысты цалдӕр уынаффӕмӕ. Принятые сегодня постановления регулируют финансово-организационный порядок хода подготовки и проведения избирательных кампаний, которые пройдут в единый день голосования. Их 151, то есть выборы депутатов парламента, и еще 150 выборов в органы местного самоуправления. Мы определили порядок открытия и ведения счетов, мы приняли инструкции, которые регулируют порядок финансирования избирательных кампаний. Мы определили количество подписей, которые будут собирать политические партии, не освобожденные от сбора подписей. Те документы, которые предложены для работы политическим партиям, позволят им принимать участие в кампании без ошибок и нарушений. Хауӕццӕгтӕ хицӕнӕй ӕмбырд кӕнынӕн сӕрмагонд контейнертӕ самал кӕнынӕн Уӕрӕсейы регионтӕн радон хатт райсдзысты субсиди, уый фӕрцы 43 регионы балхӕндзысты 77 000 контейнеры. Национ проект «Экологийы» фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы регионтӕн рахай кодтой 1 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Нӕ бӕстӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрад ӕхцайы фӕрӕзтӕ субъекттӕм фӕхӕццӕ кӕндзысты сентябрьмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хауӕццӕгты куыст кӕныны фарстамӕ ӕргом аздахыны хъуыды фӕнысан кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Куыд загъта, афтӕмӕй ацы фарста ахсджиаг у ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Мызуры сцалцӕг кодтой бынӕттон цӕрджытӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг чи фӕмарди, уыдоны цыртдзӕвӕн. Сарӕзтой йӕ нӕуӕдзӕм азты, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ къӕйдуртӕ згъӕлын райдыдтой, се хсӕн кӕрдӕг зайын райдыдта. Цыртдзӕвӕнмӕ базылдысты хъӕууон хӕдзарады министрады программӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ ма хъӕуы цалцӕг кӕнынц улӕфӕн бынат дӕр, баивтой йын йӕ ӕмбонд, сӕвӕрдтой дзы ног бандӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз. Баззад ма цъӕх фӕлыст ӕмӕ аивдзинадыл бакусын. Фӕлӕ бынӕттон цӕрджытӕн ныридӕгӕн дӕр у уарзон улӕфӕн бынат. Рӕсугъд у, сывӕллӕттӕн дӕр дзы мӕнӕ хъазӕн бынат и. Бадынц мӕнӕ бандӕтты, улӕфынц адӕм, мӕнӕ спортзал фӕстӕ дӕр сывӕллӕттӕ ӕрбадынц, хистӕртӕ дӕр бацӕуы, фӕбадынц, фӕулӕфынц, уӕдӕ ныхӕстӕ дӕр фӕкӕнынц. Дура мы выиграли по программе благоустройства территории. Первое место по району заняли. И работы начались в апреле, апрель-май, сдача парка в октябре. Есть недочеты, их будут устранять, посадка елок, которые только можно уже после лета, в октябре, наверное, будут сажать. И тогда и сдача. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады фестиваль ацыд Дзӕуджыхъӕуы, бабастой йӕ Уӕрӕсейы гвардийы ӕнӕбӕрнадон хъахъхъӕнынады дӕлхайады равзӕрды 70 азы бонимӕ. Мадзалы уыд кӕфтытӕ, зарджытӕ, аивадон равдыстытӕ. Бӕрӕгбоны бацархайдтой Уӕрӕсейы гвардийы кусджыты сывӕллӕттӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сфӕлдыстадон къордтӕ. Уымӕй уӕлдай абон хорзӕхгонд ӕрцыдысты сабиты конд нывты ӕркасты уӕлахиздзаутӕ. Ӕрыгон курдиӕттӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ райстой ӕнӕбӕрнадон хъахъхъӕнынады управленийы разамонӕджы къухтӕй. Сегодня, глядя на наших детей, на их таланты, мы уверены в том, что завтра будущее нашей страны будет в надежных руках. Большую благодарность мы выражаем руководству Дворца детского творчества республиканского и всем участникам нашего мероприятия. Елхоты колледжы арӕзт ӕрцыд наркотикты ныхмӕ акци. Квесты хуызы хъазты архайдтой фыццӕгӕм курсы студенттӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ. Фӕсивӕд адих кодтой ӕртӕ къордыл, баххӕст сӕ кӕнын хъуыд ӕхсӕз хӕслӕвӕрды спортивон, лабиринттӕй, хынцинӕгтӕ, уыимӕ алыхуызон уавӕры хи куыд дарын хъӕуы, уый. Квест бацӕттӕ кодтой Кировы районы фӕсивӕды социализацийы центр ӕмӕ колледжы разамынд. Нӕ раззагдӕр хӕс уыдис ацы хъазты руаджы рӕзгӕ фӕсивӕдӕн бацамонын, ацы царды цы хуыздӕр ӕмӕ цы вазыгджындӕр фарстатыл хъӕуы кусын, цӕй номыл цӕрӕм, нӕ разы цы хӕстӕ вӕрӕм, ахуырмӕ фӕлладуадзыны рӕстӕг дӕр хъуамӕ не нӕниздзинадыл хъуыды кӕнӕм фыццаджыдӕр. Абоны мадзал бацӕттӕ кодтам фыццаг курсы студенттимӕ. Уыдис дзы ӕртӕ командӕйы. Студенттӕ тынг зӕрдиагӕй бацархайдтой абоны квесты, тынг фӕцыдис сӕ зӕрдӕмӕ. Стӕй йӕ мидис уый уыди, ӕмӕ сывӕллӕттӕ, ӕрыгон сывӕллӕттӕ сты нырма ӕхсӕрдӕсазгӕйтӕ сыл цӕуы, цӕмӕй хорз хъуыддӕгтыл архайой, хорздзинӕдтыл, цӕмӕй сӕм ӕвзӕр хъуыдытӕ ма уа. Цымыдисаг лагерь «Хохаг» ныр дыккаг аз кусы ӕнтыстджынӕй. Ам сывӕллӕттӕ ӕрмӕст сӕ уӕгъд рӕстӕг не рвитынц, фӕлӕ ма стыр аргъ кӕнынц ирон ӕгъдау ӕмӕ традицитӕн. Полилингвалон программӕйы сӕйраг нысан – фӕсивӕды ргом ирон ӕвзагмӕ раздахын. Ма бауадзын сӕфын рагон ирон хӕринӕгты хуызтӕ. Ӕрыгон адӕм зӕрдиагӕй сӕхи фӕлварынц хӕринаггӕнджытӕй, суанг ма сӕ ныфс ирон бӕгӕны фыцынмӕ дӕр бахастой. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ бӕстондӕр радзурдзӕн программӕйы архайды тыххӕй. Ӕцӕгӕлутон бӕгӕны сфыцынӕн хъӕуы фыццаджыдӕр раст сыгъдон бацӕттӕ кӕнын. Ахсджиаг у, цӕмӕй ссад аджы быныл ма фӕхӕца, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг хъуамӕ атар уа. Уый тыххӕй йӕ хъӕуы ӕдзух змӕнтын. Ӕнӕуын хуыз. Фӕнды, цӕмӕй ахӕм уа бӕгӕны фӕсаудӕр кӕнӕм. Фӕсаудӕр, фӕлӕ гыццыл бауадзӕм, цӕмӕй бынтондӕр асау уа. Ӕппӕт амынддзинӕдтӕм дӕр сывӕллӕттӕ хъусынц лӕмбынӕг. Бӕгӕны фыцыны ахуыртӕ фыццаг хатт арӕзт не сты, фӕлӕ сын ныр ис практикон хуызы хи бафӕлварыны фадат. Уӕвгӕ, сӕрдыгон лагерь Хохаджы фӕсивӕд ахуыр кӕнынц бирӕ цӕуылдӕртыл. Иу бон чызджытӕ кӕрдзынтӕ скодтой. Хӕдзармӕ мӕ мад фӕахуыр кӕны кӕрдзынтӕ аразын. Хӕдзармӕ куы рбацӕуӕд, уӕд ын равдисынӕн цытӕ сахуыр кодтон ӕмӕ уый. Ахӕм лагерьты никуы нӕ уыдтӕн. Ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын базонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ахсджиаг, фӕлӕ ам сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты се ргом здахынц ирон ӕвзагзонынад, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕйы сусӕгдзинӕдтӕм. Афтӕмӕй, кӕд лагерь нырма хӕрзцыбыр рӕстӕг кусы, уӕддӕр йӕ хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг сты. Ӕз афтӕ хорз иронау нӕ дзырдтон. Йе куы рбацыдтӕн, уӕд хуыздӕр дзурын иронау. Иннӕ аз дӕр ӕрбацӕудзынӕн ардӕм. Ӕвзагзонынадон ахуырадон программӕ ӕххӕст кӕнынц дыккаг аз. Фыццаг хатт йӕ райрӕзтыл бакуыстой фарон сывӕллӕтты лагерь Урсдоны. Ацы аз та Цымийы. Архайджыты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы цыппар районы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 35 сывӕллоны. Ахуырты сӕйраг нысан кӕстӕр фӕлтӕрмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм уарзондзинад рӕзын кӕнын. Уый тыххӕй семӕ ӕртӕ къуыри дӕргъы фӕкусынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Программӕйы бындуры ис айдагъ ӕвзагзонынады фарстатӕ нӕ, фӕлӕ ма традицион культурӕ. Традицион культурӕмӕ куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй хауы хъуамӕ лӕппу куы рахъомыл уа, уӕд зона бӕгӕны фыцын дӕр, чызджытӕ хъуамӕ зоной ӕртӕ кӕрдзыны кӕнын дӕр, уӕвгӕ хыссӕимӕ архайын хъуамӕ зоной. Ныр фидӕны кӕд ӕй нӕ бахъуыды кӕной комкоммӕ ӕмткӕй, уӕддӕр ӕнӕмӕнг сӕ зӕрдыл цыдӕр бадардзысты. Программӕйы райрӕзтыл кусы республикӕйы фӕсивӕд ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕдзары ӕнӕмӕнг хъӕугӕ дзауматӕ скӕнын хъӕдырмӕгӕй ӕмӕ дзы къухты хъарм бауадзын. Зӕгъӕгаты Алан ӕхсӕз азы кусы хъӕдырмӕгимӕ, фыццаг ын уыд хиирхӕфсӕн мадзал, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ сси йӕ уарзон дӕсныйад. Йӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ Алан раргом кодта не сфӕлдыстадон къордӕн. Лӕгъзгӕнӕн зырны хъӕр, хырхӕйфадӕнтӕ ӕмӕ хъӕдӕрмӕджы рыг алы ран. Ӕрмадзы куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Дыууӕ сахаты ӕмӕ ирон фыдджынӕн сӕрмагонд фӕйнӕг у цӕттӕ. Да, фыдджын здесь двоя, ну, как бы нож и вилка. Зӕгъӕгаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у хъӕдӕрмӕджы миниуджытӕ зонын. Дыууын азы кабинеты чи фӕкуыста, уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕз азы размӕ дӕр ма зӕгӕлзилӕн цы у, уый нӕ зыдта. Йӕ цард цӕхгӕрмӕ аивта сертификат ын куы балӕвар кодтой, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ ацыд хъӕдӕрмӕгимӕ кусыны дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Это было вечером, как сейчас помню. Абоны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын уыцы бон. Изӕрырдӕм уыд, мӕ ӕрмадз ныккӕнды уыд. Рухс дзы уагъд нӕ уыд. Талынджы сгаргӕ-сгаргӕ бахызтӕ. Дуар куы байгом кодтон ӕмӕ хъӕдӕрмӕджы тӕф мӕ фындзыл куы ауад, уӕд мын мӕ сӕр раст цыма исчи цӕвгӕ ркодта, афтӕ мӕм уыцы уысм фӕзынд хъуыды хъӕдимӕ архайын. Уӕдӕй абонмӕ нӕма фӕхицӕн стӕм. Уый фӕстӕ байгом кодта хи ӕрмадз. Фыццаг бӕстыхайы фӕнд кодта спортивон зал саразын. Ӕртӕ азы фӕстӕ офисы куыст ныууагъта ӕмӕ йе ргом раздӕхта пайдайаг, сӕйрагдӕр та зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйадмӕ. Зӕгъӕгаты Алан фылдӕр аразы стъӕлттӕ, бандӕттӕ ӕмӕ алыхуызон фӕйнӕджытӕ хӕрзхъӕд ӕрмӕгӕй. Арӕхдӕр пайда кӕны тулдз, сывылдз, тӕрс, гӕдыбӕлас ӕмӕ акъаци бӕласӕй. Ӕрмдӕсныйы куыстӕй иу хатт разыйӕ чи баззайы, уый йӕм дыккаг хатт дӕр ӕхсызгонӕй ӕрбацӕуы. У них есть душа. Цы дзауматӕ саразын, уыдоны бауадзын цавӕрдӕр тых, ис сын сӕхи мидис. Сӕйрагдӕр та у сӕ хӕрзхъӕддзинад. Хъӕдӕй арӕзт дзауматӕ хъуамӕ бирӕ рӕстӕг хӕссой пайда. Хъӕддӕсны, дизайнер ӕмӕ педагог. Хъӕдимӕ архайын сахуыр сты ӕгас бинонтӕй. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Иумӕйаг архайдӕй рауайынц алӕмӕты рӕсугъд дзауматӕ. Зӕгъӕгаты Алан ма байгом кодта хӕрзаудӕн фонд Папа Карло. Сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн саразы дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Первый раз поехал в детский дом. Фыццаг хатт сывӕллӕтты хӕдзармӕ куы ацыдтӕн дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ скӕнынмӕ ӕмӕ сын сӕ цӕстӕнгас куы федтон, уӕд мӕхицӕн загътон, ахуыртӕ ӕппынӕдзух кӕй араздзынӕн, уый. Сабитӕ иууылдӕр сыгъдӕгзӕрдӕ сты. Ахӕм цымыдисаг сын уыд хъӕдӕрмӕгимӕ архайынмӕ. Мӕхицӕн загътон, ӕз мӕ рӕстӕг нӕ бавгъау кӕндзынӕн ацы сывӕллӕттӕн. Кӕд дзы сӕ иу дыууын азы фӕстӕ афтӕ зӕгъа, иу нӕлгоймагмӕ зӕгӕл ныкъкъуырын сахуыр кодта, зӕгъгӕ, уӕд мын ӕхсызгон уыдзӕн. Хъӕдӕрмӕджы алыхуызӕн дӕр ис цавӕрдӕр ӕвидигӕ тых. Аланы ныфс ис, адӕмы фарн ӕм кӕй раздӕхдзӕн фӕстӕмӕ уыцы тыхимӕ, ӕмӕ ма йӕ къухы ноджы фылдӕр кӕй бафтдзӕн. Фидӕны фӕнд кӕны йӕ куыстуат апарахат кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕндзай дӕсныйад дӕсныйы ӕмӕ 200 куыстмӕ ввахс Дзӕуджыхъӕуы цӕуы Ирыстоны хуыздӕр нывгӕнджыты равдыст. Экспозицийы фенӕн ис алыхуызон техникӕмӕ гӕсгӕ конд куыстытӕ. Дзуары нывтӕй райдай ӕмӕ гауызтӕй фӕуы бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Потом все это проходит под станком, где вбито 7500 игл, и все они вот проходит там эта работа, и все соединяется в единую картину. Афтӕ ӕнӕтынуафӕнӕй снывӕндынц гауыз. Ацы техникӕ у тынг цымыдисаг. Уӕвгӕ Цӕгат Ирыстоны ацы куыст стӕмтӕ кӕнынц. Айларты Олланӕйы куыстытӕй ам ис дзуары нывтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мне хочется Фӕнды мӕ адӕмимӕ мӕ сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕнын, базонын, куыстытӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты ӕви нӕ. Аныхас кӕнын иннӕ нывгӕнджытимӕ, уый хыгъд мӕ куыстытӕ иннӕ авторты хсӕн фенын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хуызы алы нывгӕнӕг дӕр рӕзы. Йӕ размӕвӕрд нысӕнттӕм тырнгӕйӕ йӕм фӕзыны ныфс иннӕтӕм кӕсгӕйӕ. Республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы залы ис фӕндзай дӕсны ӕмӕ 200 аивадон куысты нывтӕ, ювелирон дзауматӕ, скульптурӕтӕ, дзуары нывтӕ, графикӕ. Сӕргътӕ равдыст Арт Владикавказӕй хъауджыдӕр не сты, ис дзы алыхуызон дзауматӕ, саргъ дӕр уӕдӕ иухуызон нӕу. Ирон дӕсныты куыстытӕн саргъ сӕдӕгай мин сомтӕ. Дзырдӕн, интернеты тыгъдады цы дуканитӕ ис, уыдоны фӕрцы дӕр сӕ балхӕнӕн ис. Ныр Ирыстоны конд дзаумайы спайда кӕнын алкӕй бон дӕр у. Союз художников хочет помочь художникам. Профилон цӕдисы уӕнгты фӕнды нывгӕнджыты сбӕттын меценаттимӕ, ӕлхӕнджытимӕ, аивадӕн стыр аргъ чи кӕны, ахӕмтимӕ, базонгӕ сӕ кӕнын нывгӕнджыты куыстытимӕ, цӕмӕй нывгӕнӕг ӕмӕ ӕлхӕнӕджы хсӕн коммерцион ахастдзинӕдтӕ сӕвзӕра, уымӕн ӕмӕ нывгӕнӕгӕн цӕрын зын у, ӕххуыс ын хъӕуы. Уӕвгӕ нывгӕнӕг базарады ӕгъдӕуттимӕ зонгӕ нӕу, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагыл бафтауын хъӕуы, арт-объекттӕ чи кӕны ӕмӕ сын аргъ чи кӕны, уыдоны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы аивадон дзауматӕй цалдӕр армукъа байгом кӕныны размӕ ссардтой сӕ ног хицӕутты. Уазджытӕ лӕмбынӕг алы дзаумамӕ дӕр кӕсынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй дзы искӕцы сӕ хӕдзары аккаг бынат ӕрцахса. Мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ дзы ис бирӕ ахӕм нывтӕ, дзаумӕттӕ, кӕцытӕ мӕ хӕдзары интерьеры аккаг бынат бацахсиккой. Регионы цӕрджытӕн бынӕттон дӕсныты куыстытӕ фенӕн, уыимӕ дзы зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕр самал кӕнӕн ис ӕстӕм июлы онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ изӕры 9 сахатыл. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.